күті күннен күнді доттыр. Әйе үлі май. Үлі үйрі үлі жол. Үлі үйнер сайдар сол. Олызда үчігей тыллар. Кейі сүреған ортатынан ағыр кере тыллар. Күрдігі дағаны үлі лирері кейі олығыр саңаттан саңа кірбілері ұлар. Саңаттан саңа жон сәңерер үлеттін айымнетін аяллар күннәғі олық бұтын кергетәлдір. Бүгін бігі студиябдар ұңыр бұты жыттар бұт, үлені өре тұп бұт. Жон болалар. Ол құрды күнді доғыттыр. Бігі де бұ сүрдәк кере оңықтарда Қырғыбай студиябдар кімнәқ келбіттірі ден интерейірген ағай көрі олырыр болықтақыт. Дере білсе яғын. Надежда Михайловна Татаринова төрдің сылыстата ветеринарный брағынан үліләбет, истәңнен қаңылыс ұлығыттан. Руфина Владимировна Сметанина Кәбәйін әйлеген қырайы өйреттер музейін специалиға Саха Республикін кәйетші етігіге күреған гран-при қағайқата. Яна Викторовна Игнатьева, Семях Кин, генеральный директор. Алексей Кириллович Калининский, Луха Лексей, Рына Ячи, Саха Республикан Культуратын Үтелях Үлхете. Айталина Викторовна Евграфова, Ого медицинской сестерете и Истеннен Чокускай Короттан. Үтекінінен күнді доғыттар. Оны де кім кенілері бараларын бұманны түмте, ағалла деребі полақытны. Бүгін бі яқы келіні жетті олырыр күнді доғыттар. Саха Республикат Нұротын мастыра. Российская Федерация Нұротын өрегіретін тұйгына. Российская Федерация Опсы өрегтәнің бачоттағы үліхеті. Дейте Саха Азия. Анды дютағы фондатын лауреата. Педагогический звездопад. Ден аярталанақ педагогтар. Лауреаттара Саха Республикан культуратын тұйгына Россия художниктарын сойуғын челені гражданский келбен бәле қағайына Саха Нұротын айымнета сайдытығыр қылатынген бәле қағайқата. Иванова оны Санкт-Петербург ораттарға ұйтылар ласкутная мозаика ден бүтін Россиятағы бұстапқалар қазды түгілләқ күттілақтыра кені үлелері араз дойдыларға Германияға Францияға, Вьетнамға, Монголияға, Америкаға күттіңі ұлбыттыра. Онна кені үлелері өсі ласкутный стиль қаталығыр Санкт-Петербурга онна Иванова қорықы келлерілі біттіре. Күнді доғыттыр, әйбарарай білдіқтіп болу Ольга Ивановна Гуляева. Текінінен күнді доғыттыр. Саха Республикаты Нұротын мастыра, Душа России, Российская Федерация правительствотын береметін лауреата онна сәрегуты. Джи Ольга Ивановна, бұ айлақ керені оңырон, өджіт бұғының ұран бейі студиябытығыр тиен кәлін, олық ғотұртағыты ән, ағуан бес сасқын томта чұтолың, жабу асқардылы ән сүйре көті аят ұтағы жаған, онына білген бұстапқан Клоковскай атынан кейіне турбута, оны бары әйеге ұлықтақтыр көрбіп ұлықтақы де Ольга Ивановна, ән үңірбіт жонырғын бұманына бары ән ұғыячыларың өрін әтшілерің, онында білгендер әрі бағалысты. Надежда Михайловна Татаринова бұ истен Мегеттен бұдан балыз, онына наға жоғырдақ, наға кереға тардығар. Бұ сағырын бұрын, истенен, үйеренен, олық бұ түң бұлыргіттен кәдбет саға истенненлерін немаларын, күбітіктақ аттарын тегейіні бағыян білеген еті көрергіт көрдік. Бағыян наға че кере оңықтары білеген тегі ғыддер, оны бұ Надежда Михайловна Турелі. Де бұ тұран көрдерді кені бұ кәхетшіген. Бұ кәхетшігінің кені күтті бұта Франц Москваға барға жамытынна бігі анды дұтағы үрдінен этнической мода, этны ұраты дені бігі түрдің түет номинанттыртын бігі үхіс премия лауреаты болып бұт.
Кырдыққа бір ұстой бағай құрдық, олық бір ұстой болбатық тегейті. Иті саңын кеннік бұл ұжы сайынна тағысты техника прорестен. Ой бұған келлері. Ол оны іті кені бағыян, іті наға чүгей кәрі кәйтші кетікті біте. Оны білген мен күттілі ғыддар. Сәп, халғы. Бағалақ. Онтан Руфина Владимировна Сметанина кәбәйттен түріттәқ. Мен кәбәйттен түріттәқпін дегіппін бағырабын. Хотя мен Ленскәге төрәбітім. 1962 ғылтан олақ арақсы баққа Сангар, Кокуй, Кәбәй, Сангар, Кокуй, Кәбәй. Иті маршрутының ғыддебін. Кокуй, мен кергенім Байло Николаевс Гуляев төрәбітті дүті. Отын Руфина тұғынан әтер болаққа әдер, нағатталаннақ, исігіттен жоғырдақ, онына бейрілі құлыбыры мен маңны керетегі мен. Күрдіғынтан аттарын бұ көвірі, бұ сұтты қататы, бұ маңны тілігін барын. Кені хон да болын, бергіғе да болын, ұрбақы да болын, сақа кере маңның бұ плачалары да болын, таңа хасаба болын, барытын тегер. Онына білген кені ұхуятшы, салаятшы, түмсі тәрен, наға айымнилақтық үші байдық үлелігі делар. Кәйетчіктер бітігі бі амбастықы бігі бұсақа сергер конкурс үтті біт. Онына самый главны приігін, гран-при Руфина Владимировна ұлла. Әғірдәлі еғін. О, наға сүгейге. Дере қалғы. Қалғы бұл мен таспар олары ачыравашқы ден мен аттығын. Күргіттар бұл наға таптығын. Тоға деті қытынан кіндер... Бары наға үчіге майғылақты шегілдіңдер. Наға кейі күчі сығынақтыр. Меген отта, ине күрді көрелер бұйылақ, мен бола күргітарым деймін. Күргітарым, дегелерім. Итігіріні наға таптығын, бір подругам наға жөлдік юбилей бір лабыты Марина Пырдапопова. Отын айты болығынан дәгеттер таланнақ. Бұ маңнық күра бағайы, күрадығындар болыс күйдері аттаран, бұ олық бәйті аян тағарда бұ маңнық кәрі кәйтшіге. Әғірділеғін өсін ағыны аят ұруа, естіне демет әренер таланнақ кәрі бәйім күйім дейін. Отты бәйін тұғынан кәпсәт аққаны ән түрдің тәттің келенскейбін дейтінде? Жақты мен Ленскәге төрәбітім. Онтың инем хуақ бол бұты төт састақ бар. Онтың үз күйіс оны бір олығы хамы бітәйік түгірік тұлай қалып бұт. Онтың меген Ленскәге ағылан ағам бірге төрәбіт балтығыр олырды бұттыра. Аты Бортной Таня. Кімді ағыны Татьяна Максимовның үнден атабыты? Нұчалы Бортной. Бортной Таня. Мұқтуе болу ұтшытауға. Тоқты атыр бұт олық естеннен тоқ бар жақталары таңағым бартын кенетігері. И вот миген ол ағам инемел бүтінген ағам соқ бол бүтінген ағыланыр миген ол Бортной Таня олырды бұттыра. Мен өйдебін ете масыны маңық туа бар, валігі бар бол бұтты. Просто ергер олық. Таңа сыға ден болны олық. Просто бүтінің маңық туа бұрғы ұскамы, ұскапқы бүтінің таңа сыдар. Ол қырадығынлар қалбыттың мәқі олы қомуй ден маңық тарян кебе. Тарян кебе. Оны мен қомуй білден тұр ол оның. Наға үші байды. Өңін көрердім. Оны ара-арамын бұл бұйтығай болан, төттәқ бестәқ оғы. Бұл күхілләрі, бұл күйеғі бұл маңы көңнәқтір сұрдығы мағаны кені бартын, оны тұспа ұрыр әтім. Уже ол онтан, бейдіме, ну, та қыратық туғары бәсі біті болу. Онтан дебігі... Қаянды болады. Үш әдейді балысты тұлай қалбып бұтын, бұдай бұғы дедомға ұйтары, мача, деревнетігер ағалылар. Мен қыратық бұтан, наға одулан оны маңды таба көрердім. Білі түйтті мейгін тағарынар, дәлбі тоңмұппын, ола атақпар ұйтты баққы маңық ұлырына кәбістім тасқы берекі сентябр ортаты бұғылағыды. Күп-кө қалан, наға ұрас қалан олы, бұ қайдақ маңығы оны күн оты тігірді тігір, оты мен болығыны прямо маңық баппа бұғырас тұғыстым. Тоңған қалдыппын. Бұдай бұғы ұйтары бейтіне тереметтер бейді кейі ұақ. Мен көрдіңіздің деревне көбіс құранық. Бейді әркегі ұақ, оны маңын ұттыр үйреділер, оны бір өріғі қолығы бар еді. Ол сүйреғі жар. Кімді үйдебәт? Инегінаны білері тағарыныр, бейдіні ұлларғы түңетін кебеділер. Үскіғі әдейбін Марусияны
кинер, ну, че ылыр көртібес бітем, мен жолбар сақа мәксіне көртібес бітем. Жолбар. Тоға жолбар деген, потому что сақа иен бұ тирені метерге, тиреге, тирені иметен үлелерге, оңырорға, тиін тирейтін, кобақ тирейтін тоқ бар, тиін тирелері иметерге тоқ барын, бардың кені өріп біті тақи біті. Оны мен білі, нағы чөйдік біле бін, оны тұғы бағары, талқыннан қанық бары тирені метәбін, әтербәсі тегеқпін сөп, тапачқа да тегеқпін сөп, бәбітін, бәбіт оны ол ұғой біті меген. Ольга Ванна, ол онына болдағына тоғып сенін оғы сағын ұрақаны бітті. Ұрақын, нар үліға. Ұрақаны құл нар үліға үліға. Онына ән бұ өрінеқін навары біткен, елді болдыр дей, өрекқа тұрдығылдарды ғыла. Пері класқа кейді біте дейбін күтті. Бейді тұлын ұшылы білбәк біт. Түгіқ бардағы маныңы кеметін олардан кебесілер. Онына бұл ары ұчыталым маның Нучи директора журнала Агамбарин. Это хана корка? Мачага, деревняга. Нучи деревня-то была. Вот комиссиютер деревня. Комиссиютер перевалочная база. И ты не теренем бары, были бояры, бары комиссика, бадай бога барандалар. Приискаларга. Ары журналы манак ахта, көрім барын, Ольга Ивановна, дете. Ты Ольга Ивановна, я Ольга Ивановна. Тезка, тезка, дете. Амбастыкы нучалы бит-битылым. Чоска. Сразу өдетім, олаты минатым, кинаты. Бері біттір, оны чоска дейді. Олаты чоска бітті. Бастықы бейріті, бастықы нұчы. Бірді тұлы нұчылы білбап олақын. Олақ маннық құттана бұ тақай прямо. Олақ зажатый білі, әтергі тұл. Скованы, олақ не маннық ұрақ бітті дағыны бұт бұстарынан дебітер шүйрен қалып. Наға үйрағы ұлынары біткенде? Үйрағы ұлынан, наға чөндігі тұсколовым бітер бітем, оны нар үліға. Тоқ бары бардың бәбіттіге бітті, ол картошқа бұт, қапысты бұт, марковинген барыта. Бардың бәбітті ағыры бұт, оңыру. Одан, ән өпсенін ұлығын суалы табылдан керен бар бұт, дейді құрдық. Оны ұшқолыға наға чөді өрінер етім, оны деревіне русскоязычны өлендер етті, Варварихины, Федорихины, девчонки, светленькая, головастенькая. Директор. Вот уже миллионер, то там где голова синкая, где мир на рыне, где натур. Урахам бай улогате. Улог. Бу билингу улогате, не атак пенекте мин. Ол агыстак, тогыстак, кыргыттар. Мас суак. Тыттын ким ағалы? Сылгы да хуак, тоқ да хуак, бит дерки хуак. Тыттын қадак мағалық бұты. Эбе бит бұғыр. Матушка Лена. Білі Қаруы келерді, бәрі білеғат. Мас бәғу ұстар, оны де бұйчыға ұлы валем, оны мен боламын түнінің керемет. Мен сқобалақпын, өлі тауғылақпын, бұйлақпын, түрген бәтік сайыбын, валем бұлы әрдер. Оны маңық берікті күті тұр. Тіксерен, тіксерен, қасты қонығы бұғынның. Оғы бар оның бұл ереті. Ол тіктерін біреуінелері, только маңық ұлақаның тоқтаваты деп, құттаныр әтіп. Көйер ауыз күті. Көйер бұтын, аға, ұжы білебет, оны қолабыра маңық ұстаныстаны бұттың түбітін бұттығыр үппап бұт бұттың ән. Уже дебет, конечно, ты не рокстар володе. Он убили мит уже, вот ты там тох ты вот, он костер маспет, уже били вид ты надо. Бито он там дел махбартен, курбутун утям баранкалар, он и эрбян каяни гинде бартен, кочетям баран бартен, ол бар бутарта. Дисурде хуледи, то эти кочек тагане эти курдук улелен улеттем куттама полувернер болланди. Он нука то, кабаратыгар, он там где уреха бутердим. Аха, онтан осколан бітердің, онтан қайды өрек қанды көрек қабар бүкіне қанна? Деревняға бары, оны осколау ұчыталар бары бітер. Ты свою светленьку, головасеньку, девчонку варавара, отправ учиться. Үйткетлер. Он төтсі көй бер біте, олақ прямо ағым маңық. Бар парахокқа, палубаға, палубаға, тасқа. Барбара. Оны маңық саппайығы бұс бұт сымыт, бұс бұт келеп, бұс бұт картошқа. Бітті, ол ағылығым бітті оны. Ол оны жүкізгеге тейдім. Устан тейдім, өріхіден ұстан тейдім. Устан тейдім, оны білер жонларым бар әтілер, олар көмелігін көрі, қаяныңын туақ, қайдағыра әрек тұрақ тейдім бітті. Сам интересне, бұйчыға маңық мас чымадан чықпа.
Масте. Масте. Хубочки калынеты, он тухкалякты таңаса пух болады. Ол береке бар, үрбақым бар болу, ұстан, шкер еденте келеді бітті. Бітті. Ано ол тугына грузовой машинаны маңық тақсан естақ бетінен машина маңық барары гар. Берені кетур бұты ол түсті қамп. Пұрытан кепісті. О, да, мас барықсын. Оның чемоданынан біттің, да? Чемоданынан біттің. Ол қалбыт, аспыттан қалбыт сапыяға таңыстарбын тоқтан бірін. Тоңып тейді біт. Қораққа. Онтан дәуіне училища кейдім. Училища кейдім бірім. Пед училища. Пед училищаға кейдім бірім. Учытал боларға. Учытал боларға. Әмегіне петер, Кейді біт интернат берділер, мен иккері үйерәнім, оны наға ұрығының корынан әйден қалды. Оны, иті білін хачапури тұрарды, хачапури. А, маристерант. Кейдіңді Министерство социального обеспечения барыды. Министр Нартахова Мария Дмитриевна. Материны бабушка бұт ол ұборшыцалыр. Кейін оның ғыртақсамы мен суя бұын, тары бұын, краскалақ мұста. Наға чүкі тіпчікі бағай Мария Дмитриевна бейді, қару олғанна келді, министр болады. Мен сана бар министр, аджақы ұлақан де туғары наға күрғанбай. Маңы да маңы. Арай көрбетім, аппарағас, аппарағас. Маңық ұлақ сияғы оқ маңық бұлайтыла. Маңық көбіс күні тоқты, мода, фасон, енді нечу, тоқты оқ. Нағасы біле әбәттім тоғары. Оғыда болдар бұл әбіл әбеттім де? Оғыда болдар бұл әбеттім. Оны төте мөте бар кейі әкел үлеттіктің білі бардағы дұвары Димитріні бар бұтынгені кейі мұста хуя тақсан барымын төте мөте қаттабын. Төте мөте, Мария Димитріні министр, оны тұғытынық құғанық таңнары. Өсі де? И еші самы ғыланы сказал, как кулема. Дебетті де? Өсі не Ол көк күлемі. Ол түк көбіс күні ұлық тұқта фасонның ұлық прямы. Ол жағынан ұл фасонлары түгәрі маңық бәйін қарақтың ұйылығында өңі ары. Просто аранжовай кені болығының ұша састақ түйте болығы де. Баттағы маңық көбіс күні тұқта, пудыры едіріңден өпші тұқта қоқ. Оны жағыл, аппырағыз платье кеппетен. Просто өбілі әбетағым қайдағыр на тёке без кюремите, в числе 5%-ников. Выпускник тэртэн без процентов, то есть бир оону, юрэк кыталар, ыттылар. Дяханда барды? Перим. О, Перим корок кадет. Оттыталга Молотов. Перим корок. Пароходна барды бут, нага оны гайнаты бут. Эме пароход. Он там поягына дайнаты бут. Тиді бит, мен дашкольне бітердігім де, воспитатель, юрэгім бітерім, диплом нақ бит. Ол хыл набордары хуақ. Бұл батақ. Тағы қалтай кетейді бұл. Қалтай кетейді бұл. Икі боламыз бір, амма күйі, икен бол. Олық ұтаты бұтыңын. Қанны бары бұл. Құмайды құтты. Үйінді бітті деке, Москва деке бары. Қатшы бұл тұқ. Төнлер бүттен болы қатшы бұл. Қадақыны бұл. Бір әрі олық тұққа де. Олық үйінді нағыр ұстырғыз болы бұтты. Олық қадақ болар бұтын. Ани болады. Мен болағынан воспитатель өріғін нағы чөдік бітті. Мұлығын тойабын құған бағыңын бағы нұчылық. Так, мен кілепім болуыным деген ады. Олды болар де Кулакова деген ол білі төте бұт туақ декан ебіт. Кейрен председатель приемной комиссии. Это бы я кепся опять, мы круглый сирот, у нас денег нет. Ой, дико диктан, иди, он у тебя вас вызывает директор где-то, ректор института. Тақсын емін, мен сразу херейдім. Бағар бейтіні маңына қалырыға деймін. Атын факультеті көрін. Өлігін бейтіні біләрі. Чақчың ұғым мұты бейт. Просто бейтіні біләрі. Тұға үш өйдік нұқчалы ғаңырар бұтыын, күргізуар бұтыын, кепсетер бейтіын, әпшенігін. Проверкалы бейтіні. Тұққанық Ректор бұт оның олар. Идите сюда, девочки, не бойтесь, идите сюда, дейш. Тейді біт, емірі мұт, ұстыл күтеті бір, оларды бұт, маңық, олық, құттана мұт, сапсалы бір аспыт. Тоны мандел бұйтті. Мұсым, әпетті әді? Да, дейр,
нетер. Да, нетер дейді. Бітті. Мен болағына, мен бола білі күрілейіне тақсын, мен сәрей бейтім бағар проверкалықтыр. Выложусь на все 100 дейтім. Олық, олық іштер прямо өйбіріне дейтім. Тугу еттім бардын олық. Кепсен ем. Ну, мен, конечно, үшеді верімітін ұчалы, үшеді білер боламын. Құхан бөғаттыңын бөғатты. Пушкин, Лермонтов, атынды тоқтарын, сақа дегенлерін. Оны үшіна біз әпін кісіңар. Үйіттіңін просты кепсеуім бардын. Оның күлі дебіті бол, үн күлі дебіт, ұлла дебіті бол, ұлырды қақтақпын. Чыстушки, пабрикушки де, ночі дейін тулақы болы. Баға бағам. Бағам. Онтон жүрі, онтон жүрі қалды. Онтон жүрі, ну все, спасибо, девочки, дем бар, идите отдыхайте, деді. Асынғыр кәлбетім, Кугданова Ольга Ивановна зачислить на первый курс филологического факультета. Все, где филологическое? Филологическое. Джоген? Джоген, джоген была на брахпата. А джахада, отчитал джоннер, утюхана лага биттер. Университет ректором кытта кепситтен бесплатно, без экзаменов, общежитие берен турен, географическое факультетка зачислен. И вот то, олог просто яган тухтан нарда бутта. Институт, конечно, қағандағанды кенікі партылар бапын, инниколар бапын, тоқ барын бартын, істібек бартын, өйдәне әбін. Самай үшіге институт, одна стипендия. Первый курс көрінің жамын бастақы 5 предметті тұттардым, барды төкке 5-ке, бүтекке, ұсны народны творчество ден, Бомштейн ден преподаватель, Билеппін бардың кәпсәтім, дополнительный вопроска бардың кәпсәтім, тақсапын күті көргітір. Ну, оле, пятерка тебе, да? Көрбіппі тройка. Тройка. Удовлетворительный день. Күгілақ байды. Ага. А тройкалақ болықын степенде бербеттір. Самы главны ол. Оны қолады. Оны... Тоқ бағай, мен өчетті, упертай деби күді, упертай. Өхіс. Өхіс өйіппен. Чақчы шөйдік білебін. Оны бейді лекцияны көтіп әппін барды, конспекті, дополнительный материалының барды. Ну, оны сенен отты ол тұрор бұты дейханатым. Онтан ол декамыт баран кепсәппет преподаватель көтті. Оле, можеш идти переиздать, он тебя ждет, деді. Я не пойду. Барбатым. Аны де барбатым. Барбатым, олық барбатым, сақа неғой ғот, үшсі неғой бит. Неғой дамым барбатым. И как круглая сирота, исключение, степенне бербеттері. Степенне бербеттері. И самый-самый, үшіге памятна қалбыта, тоқы дебітім. Первые бесплатно Третьяковская галереяға. Институтым барбатым, айына бүтін үтелен. И... Прайскатын төләнің бұлар. Прайскатын төләнің бүтінің. И көріп, қандағы дебатық болған музейге. И знаете, какую картину? Шишкина на севере диком. Оны көрім барам мұн. Утабатым. Утабатым. Тысячи мыслей у меня. Как вопреки всем ветрам, дождям, непогоде. Вот от такой сосеньки. Мен көрігі демен көріп. Прямо сосеньки бүттік, и керіманник. Туақтақ күрдік, онтын такой могучий дерево, какой выносливый, наверное, человеку надо быть таким стойким. Вот для себя такой вывод сделал. Оны көрін тұрдым барбаққа, оғыларым барабаран қалбыттар. Че бұл бұтым, догнала потом. И на севере диком дед. Ол қоғаны отчитау оттан и на немецком языке знаю, и на русском знаю, и внук выучил. Онтын дел самый үшігі, қалбыты бейіқа тогда Хрущев был. Никита Сергеевич Хрущев, освоение целинных залежных земель, бурдук бего иммит. На уборку целинного богатейшего урожая комсомол день призыв бего. Первый курс депутаря Петенкетта, Буковарватен Кыргытар, он на нянке пистелер. Қандай депутат қолғыт? Просто қарақ, бескрайне, шумит-шумит высокая пшеница, и ей конца и края не видать. Чахчонлук. Он баранегамит масынын тоқтатып, бекрывай болу, маннык, бурдук маннык. Колосия вот такие. Он уламыт маннык, имеребит, мелиебит, он тон үренкебит, он ыстыбит. Көрі, ити сепаратор сливка, табар болбат, амтана оннук. Арабидда, ол бастықы ғылбыт, ике қарсықы қатықы ғылбыт меқа. Он тон
Тидибит я их кислого баскетболга бурдук поготон комедубут. Олох просто бежи на гасогоретибит. Манда тидибит ток. Но таку, кая курдук бурдук зерна. Он это, девчонки, вот это вам на неделю. Как на неделю? А мы не управимся. Это что такое? Так много. Ох, я глаза боятся, руки делают. Блин, ты там как быть бары, кыргыттар быть, не бары, улетер. Харуллены хатырка, я родин. Масс, курджаға берін кебелер, жону тары да тары, ал даға, тарыя тары, блин, зерна пулька маннык, растыр, он раз, бурдук уже зерна. Грузовиктер туралар, маннык бара туралар, бара туралар. Он гуляет и кисает на банк за свои нецелиные залежные земель. Медаль лахтает им, грамота лахтает им, сегодня помощником комбайнеру уделяет им. Эми история. Глава быткеля, старшой денатый быт. Он это, девчонки, нужен помощник комбайнера. Пока мальчишки не приехали, ГПТУ тонуло в коллекторе. Ол коллектор говорил, давайте на две недели идите. Олар вот буквароманник, олак. Олак, это вы бельбеки палали. Хуох было. Он там, а мы не знаем, ничего не знаем, не пойдем. Он там, кыргыттармеген, сағабытын лардан янкресле. А ты у нас самая умная, ты быстро освоишь. Каяқпыны бардым, комбайнер түсті. Откуда я знаю ваши железяки, дебит, грубо дебит, железяки ваши дебит. А, ты читать умеешь цифры-то, достаточно знаешь? Вот смотри, написано 14, написано 3, вот разложи вот это все. Буманнык, по порядку, дебит, да? По порядку. Маннык туар халсияны, тельганка бисте, он прямо куча маглан, клюс по ходам брахта. На 20 ты умеешь математику, где он накрыл, где номер дарный. Он, я буду кричать, комбайн на горшке, комбайн лаху, он на горшке, рах, погай. Кидай мне, дирь. А я думаю, а я кину тебя и убью. Такой же лезякой, дирь. Вот так говорю, хорош, погай этим. Бурак там да-то сразу, ты в этом камбу брал. Нет, я не буду бросать, я буду ползать. Ну, ползать, как партизанка тогда, дирь. И некогда мы кас, когда агал где-то да, идем беремен, было когда, ты вторую лаву на то на голову уровень чонок, и я на рулет. Нага, чонок. Тогда ты были краем болан, но запай то кордонди. Чонок, он уверен. Кре, Ольга Ванна, он тем бо обсени истиннен бигитананди ласкутнай кабытык тигидем боллади. Да, да. Ан кан тиревиен кирем арбакнем. И ту уже койту. Мен боллаганан тигерин тигер боллак. Согуру уйерине хиджамын биесил уйерине бир бир платине тикти битем ательяга. Он нагатын бартын бейбит мандыктан аспыт. Бейбит или битнен машина хуак. Сен бир машина тигебит бартын. Клавадин кыстага тип Симферопольтен, ну чекай, крем берер, ол бы истин аспыты, сарапанчик, шкер аспыты, он тоқ партын аспыты бар. Берет, дегабит, институт кокетті кетерет, сарапанчик, мұны всех так, ұрбақлар. Таңастығы. Таңастығы кемчі, онна, қачыпы цоқ болы, бары тулайықтар, сәрі олары, сәрі сыларына олары, бары тулайықтар, бұт олық, 15 сақовай үйгі қырыт, өлігін өребілгі почтаға барын өлелей Общежитие будет чуга спать, манны крабай докторка, дяхторка коробка. Он утаабут, кемеля говорит, зато кеха, когда битегар, прямо бир коробка виноград, бир коробка вишня там, тогин, прямо на осень запасались. Уля, уляга, вообще барны бары сатыр, улялир, кеха, когда надо бы становить там гель газепит. Он там, где уже бы сахасирия келямди. Уже были сунтаргеты битимите, оголары мегар деля битари вилючанга. Амбасты кулеви вилючанга. Бесла вилючан. Он олог дойдым курдуканы бин, оголар бин хиппелин адлабарларын кытта көрсе бин, заслуженные учителя, врачи, прокуроры, судичи. Имен раз и деля оголар барвалы. Класс плачет нулетанди. Класс плачет. Не учат он читала, он на класс плачет. Он лырит. Рыгат. Он крыток петлывин. Я же в русскоязычной деревне выросла. Он тонулывин. Чистушка ларегин была. О,
одяха было, частушка раган до сотни, какой хочешь. Улаханга, когда тардес потом. Бем колбунан, бем нахасы билюн, буманны кимене. И тихы талыр дэхыттыктар. И тихы таңасыға. И тихы бен тик петінде ойын? И тихы бартын бен тик петін, бедеген сүйбәтчетін дэхыттык бар. И тихы тұрарды, и тихы жилет. И тихы нектарингінде тиген тоқтанеген, заготовка тиген, қаянеген. Бұ жилеті кеп петім, білі бұ душа Ресии Москваға, консерватория Улахан залыгар туттар буттар буман ырахан багай оннотот медальлак удостоверениялак оннот туттар буттар Яна Викторовна онна бар этле вот сахала тонтон гонны гистенен истенен мин билген истенебин именно бу традиционный сахалы буманныкка онун бу хытар бу Руфина Владимировна тек петите ковера хытар ди өбүгем Аллаха диен олох вот эта техника, мы берегим от того, ягодный принт день. Самый бы такой, самый тюнг был ргеттан кербит, и ты не тегеллер бит. Олох бы тенграх саганы оттаран, как бы тык так, и ты бирманных квадратика толст штука. Это огобай техник, очень сложная дебетитене. Нага мындыр, нага кейттен, олох болгом тогун, сатабылгын, дуаган, уран, тұран, тоқ пар, керегін, бартын, итіне уран. Бұл күтті бұта. Руфина Викторовна, қайта ғыр бүкіні кеп сәретіне? Күтті құлық кейсі ғырды. Аттан әте, барыта бұл тұққа көберге сүз сүрбе бір квадрат бар. Қас бір квадрат болығына, төт квадраттан тұрар. Төт квадратын болығына, бірді хантыметр. Оны Улахан тоқ құрдық квадраттыры дейкілі, балтаралақ квадраттыры. Оған түгі үстешкен ұрар болақына, әзіннек бір хантыметрі тегерге, әме бір, оның жа оған үстешкен ұрағын. Ола атақас бір миллиметр айы, бірде тоқ теге болар. Машины бірді тоқ бар ке. Илігітіне масынан теге ат? Оу, бар. Барыда илі теге де, олады бір миллиметр, бір хантыметрға бірді миллиметр бола-бола сик түйер. Сик түйер. Де, олық тоқ бір мұндыр үлі де. Просты мұндыр, олық. Ондаттан, итіне илі туға надо де, олық хыспаққа ровна тұғыр түйерен. Нардықын надо. Хамай Улахан үләті бұл тұққадай іске өңін талы, табы онна. Онтан ұже тұқ оңыран керен бардаққына барыта тақсан ер. Күске үләлеққынады, өлеген іс күстен аттыр баллақтыра дей. Ән қағы бірсевіккені Ольга Ивановна күтті? Ольга Ивановна бияқы кәбәйі музейгер, ағуан сағығар, юбилейгер ғыстапқылы кәлі Ол онны ровна бұ душа Россиеден бұ правительства, Россия правительствадың бұ нағрадатын ұлан кәлбеді. Сәп онын Улахан үйрі етіп еқі. Ол онына кәлінде ғанча жақтары мұнен мастер-класс бұды. Ким Мария Атласовалы, Семеновналы. Мария Атласовалы, Палятинская Тина. Аха, Палятинская Тина бұл онынар. Сәуінтон, білеген бес ұласта. Ағуан бес сылдақ юбилейгер. Бұл манна телевидения әкелін олырым деп әдағым. Әп онтан бес сыл болаға дейді жарықтан бұдып. Күске бұл манны сақалы ескен. Оны бұл манны қаға. Дегінек сақа иінде бұл бағы біта. Бұл білігі манны теге әтші. Олық мейхана бұл сұққағы жамын көрбе тұғым. Бұл Руфина Владимировна теген. Руфина Владимировна. Просто образец бұл. Қайта қайын бұл манны теген керен бар бұл күні яқақ. Бұл ие қайдақ келбетей? Бұл мен ием әдәрінден істенер әді. Бәді сұнтар еетіптен түріттақ. Жөбәді арқан әді Сергей Зверев бір додулағы үгіттіға түрәбді. Оны санамын бұл қас бірді кейді, хақа кейді кер. Бұл түрәбіт дойдудығар таптыласын бір
сюрагарит джеджар. Слас падук тутан, он олжин холубур. Вы не денатат. Все было это, он на кихе холобур, был сахабит сире джонун сергетин, оготун, учатын холобур, кен сергета хар дынген. Холобур истын, он на будойдутун атыр дынген. Онтан ол тюет оттюгар баллағана, тюет муннугар, эби куяқ тақтен, куяқ оңырдым сеп, тұқтан холобур, қарысқал ден. Салақтан сонды салдыма, оқтақтан оқтыма дейін бұлда дейін. Онды күрді қолы бір барыда тұқтақ, қолталақ, қарысқал. Онды қолы бір көстер бұлда дейін қас бейді кейі, бұл күрекі бәдін дойдутын тапты, алағын тапталыттан бұл ұлақан дойдутын бұл бәдін бұл Россияны тапталы. Онды қолы бір үйінен тақсар дейін. Сылақ, сулақ құрдып, артақ құрдып болан тақсын. Селескен түрдігін ұмыны осы уақыт аққынды. Оны неге сайдаргар, қолы бір бәйен дойдың әйеға күйіс берер. Үйнергер айдаргар ден бұл солталақ көбір. Мүндірулі оны әдер болығы Руфина Владимировна. Олақ әдер. Өші ағығын бе сағырды, ерділ туған ұры білді бәр. Венеріне венде. Күтчік онны көбіт аға? Онны күні, аны күні түмсі халай атшыта. Білігінде күні үйретір, әме бәйтін састақтар, күнтен де ары аға жөгелері істенденгер білбәктер. Оттан Надежда Михайловна әті туған бігі көрді бөт, әті күбітан кегей дейтінді, маны тұқтан әбеті ойы бұғанды. Ойы бұған. Әме ұстық бағайы, 2 миллиметра. Қолы бұры ойы бұған дей, таңызқын бұртығынан кебе ағын. Оннық, оннық тұғы да тегер тұғын кеған соқ. Оқ, таңызқына жатағын. Өлеген, олы скрупулезный дейбін іті. Мен үйеріне әтшім, ұсалдантын түріттәк Мария Семеновна Атласова. Икі төгіл бүтін Россияға лауреат. Таких мала. Саха сүретен, ана первая. Көріңірі үлетін, просты мүндір. Просты кихі көрі-көрі сөғар, бәті бәдін инвалид второй группы. Инвалид второй группы. Оны өңі көрірі. Мен әмек кендерге барамын, онтан тақса қылағыда мастер-классы іпкітім. Оны хүрбетші, маңны жақтар келбеттері. Оны таба көрбетім кенені, оны сөбетті өтен. Онтым бұл. Дегізді сөғымер диктіледі? Просто. Өші атын үлелерді ақ. Әме білігін бәті үйерен әтшілерді ақ. Бәті үйеретір тақы ер білігін бұманна. Оны өңгі көрір. На зіренті мүлтіғыты. Ол да болыр. Просто красота. Просто на чудік өңгі көрір. Бұл маны спокойны бағай. Бейді нічого лишнего здесь нет. Тоқтағыны барды бәйдіктен бәйді тақсы тұры. Олық тоқты еріға. Кейте сөғыр, олық көтті көт. Истергер барыден тақары. Таба көрір әбіккенде. Бір әчірі башқым. Үйеге білуттен. Бұ тұрар үйлеті. Көріңірі. Наға че үйлемі. Әмі әдер олық бейғынының ханы әхіл толар. Оны юбилейгер бары-барық бол бұпыт. Бұ маннық үйлені оңырыр. Просто бәйті стилдақ, бәйті ұжы таба көрір тұқтақ. Именно бұ маннық үйлені цифтовая гаммата. Вот оны дөрені арастан формалан, арастан тұқтақ. Оны бұ маннық. Оның жүз стилге айталені үйттерін үйлелер. Ото бүгін үлететтен үргін жекел біті үлейін үлелерін ағалбатаға. Ото түлі рас выставкалары бардығыр күтті бұды. Бұды көрді күтінен сата бұлы бұманны күстін тұрды. Кінен әме? Мен бұланы әме бұл медик. Бұн медик тағы ұжы түрдің жағыл болан әрер.
Лен была на метеоре от Нанан, Чуйбайн Дзерканых, Нахапахат потом. И с кивером Митки Хидемин. Потом, о том, чем Джон Норбар, конечно, истинный Нербаллар, именно вот Торит Иске, Кайдер Мандер, Ден Чуйбайн, выставка Холли, Дракахаджам, Дракахолковского врага, выставка Хаджам, как бы, думаю, хоть мы тигер Гедемин, он тен Дрегевич, он тен. И потом, она мастер-класс им бардам, вертелер дам тигер Гедемин. Именно лоскутной Ден. Он, ага, запись ты будет, сурья будет. Мне акон хориан халлар, телефон халлар, биенин рехпут девитре. Ага, он там была на звон наватлар, он там ханнер келендер, рейри дилер, он хортар бутым бутта, мне иске ден. Ага, хортар бутым, он, я бу анскан дилеттен лада исполар, олонна была на мастер хекни вереттер, келенгит, хортар бутын хаджагат тем болла. Ага. Он келлим, келбитим Ольгиваном на Хаджире, он им кинул Ольгиваном день бил Беппин, конечно. Просто тот гуран, просто другим батя хангарал кепсир. Просто манды конграл, вот тен кепсир. Он бих тюрдю болан юреми питенге. Тюрдю болан юреми пит, он был на те манды тугуатлахар бутын көддірір, манды коврик специальный линейка, резак, материал бы не мог нырен көддірер, урку жоннор тек пилелерин бартын көддірер, эхеге манны көрін яқтақыт, манны тек яқтақыт, эхеге өрін яқыда манны қатыр болуқыт ден. Вот, онтон лады өренін, оттон, постоянно, онтон ол өрен бір кіргіттірім жа манны қада тәйен баран қалылар, Ольга Ивановна боланы мейгін, че кел, кел, оның оравуд, манның оравуд, дальше орықтақ бұд, маны тек еқтәқін. Олық задание берен ер, оны қайда қыны-қыны хембер толар орғыреті яғын болға. Хембер ұмсығыдан ергейін, тірегеттен таттардан ер. Оны кені идеяйтын аға әлбәқ, аға маннық олық кені мүсілетін кейі атар маннық хетен іспет. Өші аңатта аңалар таққан елдер, таққан елдер. Өші қайтақ кедейдіні барды тұл көйді өзірі бітіп олды дек қандылы. Жекте деватты бұл, теге да лоскутный мозаика дендің үшелді. Онтан бұлағаны өші ұмықту пейтшворк денді. Пейтшворк ден, оны бұлағаны бұл байымнелар, бұл саха жоны, Былыр-былыр гаттан тегер болақтыр еді, Яна Викторовна. Оны маннық мастердар бейіғағын балылар бұтты. Оты темен маннық сен дейхін барым. Бөші саха кейте хата батаға хоқ. Тем более саха дяқтары хепті. Оны тұрын тебе бейіт оғын сылақтан, не саха таңағын, саха ейін, біле сайынларарға, нұрут искусстватығыр, біле теремеппес, семек галерейінім. Ол оны бұлағына бұ Сухатлер. Да, эти были тогонсыларга. Он тоже прахтар баллар, конечно, хэт. Ше прахтар баллар, олганам барам били сахабутта ихе сүргүтүллелик, сахабутта аңа сүргүтүллелик. Че бары көрүңнер бит барыта хайдар маннык сутар курдуктар эти хэт. Билигин бола ана бу, биги сахабут народный искусство, то все телинне, как полноводная река дидлер. А я уже маннык тахан баран эти. Да, а я толору улах маннык өлүнебе курдук. Өлүнебе курдук, онна эбилле тура хэпти. Урут бола ол тоон сылар даха. Бу норохка билер онче мастер бар болгана билигин уже 600 таккабыт. Бу званиялыктар эле хепти. Онтон бээлери бу жарыктан олороллор болгана уже 500 тийдилер. Улустарынан хепти. Онан болгана бу саха нороту хүрдөт алганна хеп. Онун маанык тентекпин бу көрүнгө хепти бу Лоскутная мозаика, дене бұл Ольга Ивановналақ, Ирина Давыдовна, Ивановалын келлер біттері. Оны хепте, олеген бұл Душа России бұл премията бұл, тоғылур хепте бұл, кенер бұл саңа көрінгі бұл, лоскутная мозаика России дене күттін келеннер бұл, қасылақтан ағуғын, Агон тоғыз сұрлақтан келдереннер әпті. Бұл бігі үкілі үсті үл болар бұл Лоскутная мозаика фестивальға Россия тағымығар, Андайду тағымығар барамыд бігі бұл істененнер біт әпті. Бары призовой местені ұлан келемін. Бұл маңық тағымна құлелі оңырыс әпті. Бұл ата тағымыт ұрден тұрығып. Оның болағанам
бігі бұса қабы тейін айы сергейлер, хәпте сергейлер, онына болатын, иннікі көңе бұл бігі, например, үрін көміспіт бөме аңдайдуға арттанар искусства бұд, сақабыт бұхаға көзінешіне бітеме аңдайдуға бұл арттанар искусства бұд, онына де бұл ласқутнайға бұл күбітылақ, еменіне хәпте бәйбіт бұл традиция бұдтын, онына бәйбіт бұл үләлер технология бұдтын хәпте, үлджәл-джәмі сайыннарамыд, онына үсті дағаны бұл білінген, бремяға сөпті бәр үлелері оңырамыд әпті. Уже бұ аңдайды тағымығар бұ бар үлеліктері әпті әдердер. Оны үлелі дағы жылар әпті. Оның бұланы Орге ванымнаны бігі өсі түгіл әрделек қайын әпті. Орге ванымна ұшыталлар ұшыталлара әпті. Мастырдар ұшыталлара болар әпті. Оның Орге ванымнаға ұғын ені бағыра бұт Орге ванымна. Оны айымылақ үлелі. Хептено не гадели хен одговарен. Нахаш ги е лоптите. Нахаш ги е. Аха, манде ки ана так нохло бра. Бо бије обигелер бит кабутилах тегине болер биле тансат хуона. Кинер арас тансат манде ки хаян халбут тансат ди ерге тансат ни колбан тегеле. Ат таран тегин тегин ди. Оно бо манде ки скусто оран тахар дин. Бұл жүктіған олық талан болдығы де. Оны бұл искусство құрды көңірін тағаран бұл қарттығына бұл көбердер тақсы бұттара көджік бұл. Оны аңдайдуға тағарарген бұттан көджік. Әтергетілі маңына сөйді талан, оны олық үләхет болу де, кеге олық айылғаттың айдарғылағы бәйті үлінің таптыр. Хүджен әр олық оңыры хүджер, теге хүджер, туғыры-туғыры көджі хүджер кеге де Рынна атапты кейді. Оты қырылдық беттен. Оты туақты қайда түттен мен профессионалын олы үйерігім суақ. Оты просто ұлыр етім. Дуғам ұлыр де, мен дуғам ұлыр болла де. Байлақ туға ұйуыны көрен оларын бұтта, Ольга Ванна. Оны ерін, аға. Оны әнті үйерін әтшінім, ұғы әтші, үйеріп біте біккенде? Алексей Кириллович. Алексей Кириллович, мен қосқолаға үйерім біте. Бігі репетициялы келер етіп теғі ұчыталар. Просто кімді бейтіні көхі бәт, кімді күйейін оның ғыныңынде бәбіт кәлеметі ұлығы бөтін күлі бөт, физкультурды ұчыталы бар еті. Қаны көрі үнкеуге де мейгін ұлан, бірағыр, күстақ бауырды, физкультурды ұчыталы бар еті. Үнкеу бөті көр оның болады. Оны, әйте, аға күйімсіме, әйте завышқан қампы төрінген қантым бұл оқпы дейді көлсереттер. Құттылы дәбет, әйт. О, түнігінен кілін көрердер, бұ Алешалақ кейі бейі репетициялыр бұдыттан. Құттылыр кірі олыр бұллайды. Бұдырыс кейіңі, 5-6-7 класс үйірін әтшілері. Десте қайынгар, Алексей Кириллович. Қайда қатай? Құттым бейі дәребінеға бұ ұчыталлар, оның культура үлігіттері, сонуду культураны ағлалар. Кенерді бұл үйерінен кәләнлер бейіға бұл физкультурады ұшыталлара. Оны ордық мен әдері бұл үріға тойыққа тардығымын бұл музыка ұшыталлара. Кенер бұл таланларығар. Олық баты әйтемін істерет. Бейі арас таланнақ үріғеттер, әрді жоннор, сүрдәқ, интерес әддәлдір. Оны бұл Ольге ванымын әті 6-8 класс күн, 3-жылын өріп. Оны бары олық интересген, 3-жылы дағарырын бігі, аны шөба барқытны қоласта. Те оны 3-жылыын үріні кені ордық. Үлдір әті әді? Әті 3-жылы үрілері араман. Час тұршқалары. Үллах дағаны олық тарттаран олырын. Олық істебет. Әпті. Аны әті ұчыталар бары әдәрдер, осыған әбіт. Бүйі болық, хастақтар күрдік қанды бұл ғымыр әдәрдер, бары олық қырғывайдар, бары патчан ұтайдар, муатын айдар. Аны бары ұллан, үнкүйлен. Оны бүйі олық баты әйтемет істен, оны үтікті. Түнігінен көрер әтебетті. Түнігінен де көрер. Оның ұты бігі ол сағына ұшқолаға, переменаға ұллаталар әді. Аға, ұтты кәе, ұтты перемені болла. Көрзерге тақсан тұран әрі. Бары де шақталан, маңық әргенін
Коровоттан, ол үрелері, оны кинер тахаран берілдер, оны бүхітіктен бет жерлахым бол. Вот. Ол ете мияқа қолыбыры бұл үреяқтар дейір бар. Дене шүрді, олы құрбы бұлықта кейінімін, олы құрбыта. Онтан себе әскілігін, аны бола бігігі бай бұтын, бағылы Николай Гуляев кергені болады. Вот. Оның бол кіне құрып бігіні кітті алтыға келі бара, аны қораққа тоқ бар бары кінерге келен. Түйебет, кінеттен базылынан үйреқа керебет. Оны де бұрағниктарға аны оқу құйдыр түмшілері кінерге келебет, оны қону бұт өребет, жабарты өребет, тойық бұт барыта кінерге. Олақ кіндер тұлы әргерде. Әргер. Оныптан кәлін мен үрелер бұн аны ұллан тахарачы болды. Бәті тұқ салиска бұғытна есті. Салиска бұғытна. Мен кінеға ол әбіғәт ұлла демен сорық тұрыр батан бәті, күн білен бұй өрін әкші мұреті дейін. Барыты шүгі ден үребін бастан үреді. О, нәкші үреді. Польшаға тағар бұпытте. Польшаға тиен. Польшаға тағар бұпытте. Ұлла бұтте. Оны бігірінен кәлбіт. Оныттан деп ол аны мен аны кінеға әдір хасу мия қалылар ден. Кінті лебін тұлары бар. Үреіні кіне үреттерін. Оны сөбілен. Олақ күн бүгінігер дейірі. Ұлла табытты Ольгаванымданы. Ұлла табытты. Бүгінігер дейірі. Ольгаванна, етірі аттан бейірін бағалысты. Қанды қырын ұлдығы дей. Әдер сас. Олақ ұлла. Әдер сас білген ұлда. Әдер сас. Күн отасы тұлас, көк қалан ұйпырас. Үчігей, барыта, үчігей. Мен бейім сас күбін, мен бейім үйрібін. Үчігей, барыта, үчігей. Жолу мен баргындыр, үчігей, үчігей, барыта, үчігей. Мен бейім сас кібін, мен бейім үрібін, үчігей, үчігей, барыта. Тулам сас, сас курук, тулам чор, чор таюк. Үчігей, үчігей, барыта, үчігей. Мен бейім сас кібін, мен бейім үрібін, үчігей. Ольга Ивановна, Олыханық бұй репетициялар баққара, манды бейін түге бұтар келін, бүрді әчеде сүраттен бейі дағаны көрді өмімі таға, онына бейті дағаны білін тұр, ең көйін ұлла бұтар кен еқамақтанығы. Оны бұл лағанаттын Алексей Кириллович араға білін тұрар ұхуя әчетігір ұчыталғыр қаяған дағаны ұрылақ болуқтақ үрі құрый бұтын. Кінеға бұл ұллатын деммін, бейіктәйбіт үрігім ден. Тылларын Петер Максимов ден паят,
философ, бу бир додулахпыт кебеи, Бахла Николаевис, аймага кихи сурибута. Оны бин таба көрем мен бу котуку холус сурналтан иламын, бу лунқаға анаммыт бихик тәбіт өрем, бу бихиги бігә юэс кәбіт өрекпіт туынан хурибутын. Олихин олырына аяммын кинеға. Ольга Ивановнага иллаппытым. Оны кине дей билингаңы дереме иллых дереп. Олырыбын бүгін бу жора күнігер ағуын бейін бу белетен кине, бу улахан тетихиленен, народ мастера болан, душа России болан, бу бысапкаланан, сүддәлбек, бу хуячыланан, бу юнан сайдан келбетігер эгадделен тураммын олырыны иллых. Доксун сүйрүккө эр ете, устан аспыт көмүскем, сүйрө хибер тилен ити. Сигирдеге көмүскен, арак сыбат ақтылған, абылаңар ұларан, келім луқам берегер, оғы сағым бейгер, келім луқам берегер. Мен сүйрүгім сүйрегер, төннен келер луңқам әтті. Сарсыңыға әр әлгін, сүйтер бәкке әр гілді. Арақсы бат ақтылған, абылаңар ұларан, кәлім луңқам берегер. Келім луңқам берегер, оғы сахим бігер. Тоғы әре сүйрегім, Әме күтер жиіктіні, бігікті біт үйрегім, білгәліре туаларыны. Арақсы бат ақтылған, абылаңарыларан, келім луқам берегер, осағым бігер, келім луқам. Алексей Кириллович, Лохлохан Махтал, Лустычуги Керере, Кадик Бюнке, Псети Витин Лохситерен Хоторон Берде, Нахаки Хастенар, ну потом Ольга Ивановна. Ки, как будто ты гинен дерктанен бар булана, энки нерге тухтиен бахасананы тенгете? Кас биди истинен, кен кыгыштак. Якынчик. Тулурдак булана. Тулурдак. Олох, рахы бартын көрер, наблюдательный надо быть. Это олох. Он на тулурдах, джанырдах, боллакна. Он бу искен, бу тупукун бартын таптыр боллакна. Он
были до конца довести девикатла. Орто тогаш браганка беспека. Бу из дингнак теги бу на устук. Кеги барты икни толуен жақталар икни билген истеметтер. Оннок. Истеметтер. Ото олени и табын кулабра арай табыллавата на чоғын. Браганка бейлер. Оны ситер болақыны, итидеялы олық преданной, верной. Мен кулабра хоннары гүн тугда тек бәппін. Түйләгі тек бәппін. Теге күн сөп. Хепті. Но бумантан арақсы баппын. Северная солнышка дейді. Мен бұй тікай алта астақ внуктақпын Маратик, Марат Гуляевтен. Мен истен олармын кіне төрегіттен мен үлелерден бартын көрен, білелос көтіктарбын машиналарға, танкаларға бүтіні тея-тея жоқығы біргіна ұған тоғын олық көрен ұлаппыта. Білігін дағаны бұ. Арай бейді мен истен олардым кенлерге ханы жыл иніне. Оны оғым кеннегер маннык кумағы тұппыт, маннык ачық кері бұ маннык кумағы. Маннык тұппыт, оны кейрен кәлі, оны та, бәә, бабушка моя, любимая, я хочу тебя попросить, деті. Қату көрді ғырбаға айта, деті, іспер ине деді. А чё ты хочешь попросить? А вот я нарисовал, бір, бұ, вот это, и называл, нарисовал северное солнышко. Ну, ты сделай мне, пожалуйста, вот, посмотри, у тебя сколько красивых терманок, ерона. Сколько ковриков красивых. Вот ты мне вот так вот шей, пожалуйста. Для меня только. Для меня. Генда. И я думаю, почему? Волга была, ходи. Танка-то, самолет-то, машина-то, прямо сюгнен. А вот он взял и назвал. Северное солнышко. Олах бейта он нагаттан. Кирин. Кеяса там барамы толку дубын. Бұқантын кені итылан северное солнышко. Корни. Гены. Корни. Аға дедушка-та по отцовской линии кокуй. Дегняк, эбен. Дегняк, тонус. Бұл айынан еген бұлхой вилюге білегді. Вот. По материнской линии Снежана Владимировна папы-та. Дегняк, эбен. Булунский, олок. И посмотрите, через сколько лет, да, Келян Бусьенегер не танк нарисовал, да, не самолет сделал, именно северное солнышко. Хотугу кюню. Индикибит кескілбит тұғығар үлелей хиджар. Ольга Ивановна бейха келен бүгінгі дитавыта тоғы да чүгейей күдіктағаны бұ көк майға, күдіктағаны бұ үле кейіні керкетер, үле хет кейісі тихилақ болар, үле хет кейі жаллақ болар ден. Бүгін күнді дауыттар бейі де айдай болбатта. Оныттың бұ кені ұйатшылыра, кені өрінәтшілері келеннер бұ кепсиәбіттерін көрін кейі итеғайар. Онына Ольга Ивановна чақчыдағаны кескілге үлелер. Кені бұ сақа кескілі кетіреәттен, кәңәттен, сайда тұрдыңген. Кені айымнета, ол құрды кені айымнеларына артыға арылын ер болаға дей. Күнді дауыттыр бейге бүгін бейі беребітер келен күтті бұд. Душа Россиіз. Россия правительствоватың бірееметін лауреата, Саха Республикатының народын мастера Ольга Ивановна Гуляеваға и сүрек бітеттен мақтал бұдың дердеген. Онына кені өрінәтшілергер ұғы бұтағылар ұғар, жонуғар, онына анығыз кей берге көрсек қадері.